Le poème est nomade. C'est le rendez-vous quotidien que je vais vous donner durant ces jours de confinement. Pourquoi ? Parce que la poésie est une merveilleuse passerelle pour aller à la rencontre les uns des autres. C'est un horizon ouvert vers la fraternité, vers la découverte, le partage, l'élévation de notre âme. Et c'est aussi l'occasion pour moi de partager avec vous un thé, un instant thé. Parce que le thé a une histoire vieille de plus de 2000 ans et qu'il nous vient de Chine. Et que c'est un breuvage extraordinaire. Le poème est nomade et l'instant thé. Aujourd'hui, je partage avec vous un thé vert qui nous vient de Chine. Et je vais vous lire un poème extrait du recueil Paroles données. Peuple de terre. Vers la mer, peuple de terre, tu avances. Main calleuse sur les visages, épaules posées au seuil des monts, où trouvent les âmes sur les versants la trace écrite pour lendemain. Vers la mer, peuple de terre, tu avances, calme en tes dons, fier en tes mœurs, soufflant sur la noirceur des jours tombés, non ramassés par dignité. Vers la mer, peuple de terre, tu avances. Tu poses tes mots sur ma figure. Tu ouvres mes ailes aux bouches tues. Tu sculptes l'autel des matins neufs en accueillant paroles transmises. Vers la mer, peuple de terre, tu avances. Tu guides les fous qui furent nos frères, hommes en sursis de leur exil à leur ultime. Crachant leurs mots avec leur sort, ballottés par les ans qui firent les marées noires. Vers la mer, peuple de terre, tu avances, repoussant les prédateurs adossés à tes pieds, déposant sur l'échine des pensées avortées le feu offert aux voiles sous le vent. Vers la mer, peuple de terre, tu avances, apaisé, renaissant, ouvert au témoignage, on t'a rendu ton œil, ton phare et tes nuits douces. Tu es homme, lignage et paysage.